Temporariamente manda cerra el barrio Capitán del Culianan Gilbert Alvarez con el puente allí na Culianan que parte pa del proyecto Bypass Road. Ya pidi si Alvarez que cerra con el puente después descubrí por medio na media kay tiene magarahadura el puente y abaja el approach de este. Según con Alvarez, iya coordina el na estasyon de pulis na Culianan na CDRRMO y na DPWH para temporario cerra con el puente. Actualmente alcanza pa el news team en antes aga con cuantos mga personajes del DPWH y barrio oficiales tapone mga barikada na lugar. Yan request kami, of course, through the coordination of the our Chief Inspector del Police Theater Station, que si Elmer, Chief Inspector Elmer Solon. Y también ya liga Senacuan, request yun na aquelo. Bueno lang también el oficina del City Disaster Risk Reduction Management Office, benegat ayuda, deliba sila aquel kuan como barricade to inform del motorista que hindi ana temporary de sera. Yan kwento yo con el DPWH, con el engineer, habla yo, informing that si hindi pa sila buya, man una ya kami sera con aquel. Según con Alvarez, ya PDL que cerra anay con el puente a ver para evita tiene quien accidenta allí. Y habla pa si Alvarez kay manada ya mga vehículo el tapasa na puente y si ay continua usa con el puente, propenso ay queda pa mas grande el magarahadura. Por causa kay conscious kita con el cuanto avoid vehicular accident, kay usable agad sa camino. Mientras tanto, y habla el project engineer del Bypass Road, Engineer Artemio Marcera, posible ay esta cerrado el puente hasta na diciembre este año. Según con Marcera, ay construir slope protection el contractor del proyecto abajo del puente, a ver para hacer más fuerte con el fundación de este. Siendo temporariamente cerrado na mga motorista el puente, y saka también ventaja el mga gente para insuga con diila palay na puente. Del domingo cuando descubrí el Dateline Zamboanga kay Chene Magarahadura el puente. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.